Dumating na yung pares na hinihintay namin. Gutom na kami. Ang tagal-tagal niya kasi. Yung kasama ko yun na umiiyak na sa gutom. Gutom na eh. Karating lang. Siguro nalasing yun. Ha? Itig na baboy. Saan? Ayun. Yun. May nakita kaming native dito. Huli Ayun, natin. Saan? Dalawa oh. Ito yung Native na baboy talaga. yun saktong litsunin, night. Sarap yan. Yung pa isang maliit. Tatlo yan, tatlo. Tatlo ba? Yun oh. Yung isang maliit oh. Oo. Yun oh. Meh. Isa, ito. Oy, Yun, oy. oh. Ay, isa oh. Oy, oy. Tayo na lang habol yung pag. Utang lang habol yata to. Meh, meh. Huwag mo anuhin, huwag mo kalitin, habulin tayo yan. Tayo na nga habol yan. Di. Kayang-kaya pa yan yat, maliit lang eh. Meh. Buntis Saan yung isa? Buntis yun oh. Natago doon. Ayun. Una. Buntis pa. Hindi Ay, buntis laki na. ng tiyan oh. Laki Hindi, dede oh. ganun talaga yan, maliit lang. Ay, uno. Hindi, ganun lang yan, maliit. Ay, yung nanay oh. Saan yung nanay niya? Kambing. Di, buntis nga pa. Ay, yung maliit oh, yun oh. Yun oh. Saan? Yun Ah, hindi, kambing yun eh. Hindi, ito yun, si Baba oh. Ayun oh, lito. Ayun oh. Yun yung buntot. Ayun oh. Saan? Ayun oh. Dito ka. Ay, oo, ayun. Oh, di ba? Maliit. Buntis nga ito, ito yung nanay. May mga baboy dito na native, maliit. Yun yung isa nandun yung isa eh, maliit eh. Nandun. Andiyan nakatago yung isa na maliit. Native pig. Wala pa! Yun big bike! Dami nila kaso Mabilis. mabibilis. Ay tayo pares. Kain muna kami pares doon sa niya. Sa kinakain niya lagi. Masarap daw to eh. Tayo ba tayo, Night?